Tuaj noj dab laug tshoob. Ua cas ib thooj no los? Tsis tau, kuv tsis tau pom dua, kuv tuaj pom kiag maj. Tuaj noj dab laug no tshoob na. Yog tshoob na, no tshoob. Lawv haus yeeb thooj na, muab yeeb thooj coj los ua tsuag cov rau hauv haus. Peb cov neeg tuaj pem zos tuaj yog cov no. Qhov no cov tuaj pem zos tuaj, lub tsheb loj nram no tuaj. Yeej, cas kuv nyuam qhuav pom kiag npaj no. Ua, haus yeeb. No lawv tias tsab yeeb no, tsab yeeb li no. Lawv hais tias tsab yeeb na. Li no mas thiaj yog tsab yeeb tiag tiag. Tsab yeeb, haus yeeb na. Tsis laij nrog vauv dai haus os. Ub, yog no mas nyuaj na. Nrog vauv haus tiag los na. Nrog vauv, nrog vauv. Kab no tsab yeeb, kab yeeb tiag na. Nyuam qhuav pom kiag npaj no xwb. Nkauj nyab. Niam tais Ntsuab nyaj tau dej tau cawv nyaj yeej tau tau os. Ua, niam tais Ntsuab tsa hlo na. Niam tais Ntsuab tsa hlo xwb lauj. Muab no haus no los, tsis yog haus cawv, haus yeeb, haus yeeb no los. Pom maj no na, tuaj noj tshoob no pom. Ntxhais Ntsuab ib tug thiab os. Ntxhais Ntsuab ib tug thiab na. Cov no niam tais Ntsuab lawv yeej kheev haus thiab. Leej tub na los. Thawj zaug zaum no, ob tug nej kuj tau haus luam yeeb. Los, los, es kuv paub yuav ua cas os. Yog lawm tiag. Zaum no mas ua raws li poj ua ce yawm ua ce ntag, saj tej zaum yeej yog xwb. Nraug vauv, nraug vauv, haus ti xwb mas. Yog, saj puas yog luam yeeb tiag? Yog na, yog kawg los luam yeeb no. Nkauj nyab nkawd. Ib tug xwb yog lawm no xwb. Ces lub tod tod. Ua luag tus pab xiam thaj kiag. Luag kuj nqhis thiab os. Nqhis thiab tab sis mas tseem ua luag xiam thaj lawm. Daiv mus hauv tsev no, tam sim no na. Daiv mus hauv tsev kiag na. Nraug vauv nkawd pe na. Tam no mam li tau nkag mus hauv tsev tau pe xwb na. Lawm tsuag tsuag.